Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Francis Frans i tambe ku Susie Wagenin. Wagimin. Wagimin, Wagimin, si Wagimin. Ku Susie, bon bini serka nos i nos ta bai papia di un tópiko masha masha interesante awe ku ta wak lesa den bo iris di wowo. E yama iridologia. E ta un téknika di medisina alternativo. Korekto. Ah, i ken mihó ku Francis i Susie pa kompartí ku nos kiko ta? Laga nos drenta un tiki mas, nos ta kòrda hopi tempu pasá nos ta tende hopi di dje. E ta eksistí ainda. Anto nan ta praktik'é, anto nos ta bai tende di nan. Bon bini. Danki pa risibí nos den Valesca su programa. Sí. Francis, konta mi kiko ta e iridologia? Ok, iridologia ta e sistema ku praktikadónan den medisina natural tin un forma ku nan ta diagnostiká pa medio di e iris di e persona su dos wowonan, tantu wowo drechi komo wowo robes, pa bo por analisá i saka afó kon funshonamentu di e kurpa humano ta, kon estado di salú ta, kua órganonan ta den bon funshonamentu òf kua órgano no ta den bon funshonamentu. Kon e sirkulashon ta, keseinan. I ta algu ku bo ta praktiká hopi tempu kaba? Sí, mi tin basta aña ta praktik'é. Mi a stòp, mi a bai ehersé otro funshon, despues mi di no. Mi ta mira hopi demanda basá riba e legendario ku ta na Kòrsou no ta muchu aktivo mas i Mi a tuma e bastuta bek i sigui. Pero tin tin interes pa pa hende laga bo lesa den nan wowo? Claro, claro, tin hopi interes, hopi interes. Mas ainda mi por bisa cu e interes a bin lanta ultimo cu ta tin un feria na Bicos. A bin hendenan fo'i Colombia, contactonan di mi, nan a bini, anto nan a bin practica iridologia den e feria. Bon. Conta mi con con e ta bay. Bo ta yama cu un persona, bo ta lesa den su su iris di wowo y ora detecta cierto cosnan, con con e proceso ta cambia? Sorry. E ta bay di lo siguiente, tin dos forma. Mi ta bai kuminsá na e sistema bieu, anto despues nos a pasa bin na e sistema nobo. E sistema bieu, anteriormente bo ta ta wak un vergrootglas, un lupa ku un lus ku ta bai den e iris di e persona su wowo. Anto a base di esei bo ta mira den e persona su wowo rayonan pretu, mancha, sírkulonan manera nubia, shinishi, skur, kòrá. Anto basá riba e punto ku e e manchanan bo ta bai detektá den ki zona nan ta kai. Anto ora e ta kai den sierto zona ta manera un oloshi wijzer, bo ta bisa esaki ta problema ku tal i tal órganonan. Wow. Sí. Awor cada wowo ta diferente. Ke men tin un wowo ku bo por lesa tal, anto e otro wowo tal? Korekto. E ta e ta bira omgekeerd. E ta bira nèt kontrali. Kon esei ta? Si den wowo rèks e kara ta banda robes, Den wowo robes e ta den banda drechi. Meskos e kurason tambe. Bo ta bai mir'é den wowo rèks, e kurason ta parti robes, eh? Sí, robes, anto den parti drechi ta den banda. Ah, ya, e kurason ful. Bo ta haña e kurason ful? Sí, sí. Ok. I bo ta, e ta, bo ta detektá real ke persona ei Tin indikashon di tin algu? Klaro. Mira mi ta duna un ehèmpel. A bin un persona serka nos, nos a hasi e full e tèst, e scan. Ora nos a kaba ku e tèst ku e scan, nos ta bis'é, nos ta mira bo tin problema ku bo rion, bo nir. Bo tin problema ku bo prostat. Dos bia ta manifestá bo tin un problema ku bo múskulonan na bo pia. E ta bisa, No! Mi pianan ta bon bon. Di ku bin wak aki bo ta mira bo pia aki einan atrobe bo pia. E bisa no no mi pia anda bon bon. Despues di un par di ratu mi ta kere e meneer a sinti ku e no por kontene su mes e ta hasiendo nos redikulo e meneer a bai para ful paña kita. Ful paña ki ta, Meneer, bo sa kiko ta pasa? Min ker a bisa bo. Bèrdat mi tin problema ku mi E ora el a rudia. bin atmití. Sí, mi tin problema ku mi rudia. Anto el a bin ku skinny jeans, mester para kita tur Kita paña pa tur. bai trata e rudia. Aha. Bo, esei tambe bosan ta hasi, bosan ora e hende tin un problema, bosan ta bai trat'é tambe? Sí, laser, nos ta pone laser terapie, pijnbestrijding, acupuntura. Pero bosan ta duna remedi tambe? Nos ta duna, kon ta bisa, aviso kiko por usa. Ah, bosan ta konsehá e hende kiko ke por, kiko e por usa. No remedinan homeopátiko, no? Sí, eso net mi ta bisa, pasobra e téknika di iridologia ta un, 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 un téknika di medisina alternativo. Korekto, Ke men mi ta korekto. suponé bosan ta konsehá nan den e direkshon ei. Sí. Manera tambe nos haña nos ku hopi pashènt ku ta bini kere ku nos ta un oogarts. Nos no ta un oogarts. Nos no ta riba e nivel ei. Pero ora bo lesa den su wowo, bo por lesa si ke tin problema ku wowo? Claro, Si tambe bo por claro, lesa. claro, bo ta mir'é, bo ta mir'é. Awor, ora bo lesa den un hende su wowo, kua ta e malesa òf indikashon ku hende por tin un malesa ku mas bo por ta sigur di dje ku mas ta resalta? Esei ta inflamashon. Inflamashon, problema ku sirkulashon. Esei ta mayoria selebre ke pasa ku nan, nan ta hopi tin hopi strès. Foral bij ouderdom, dan zie je ook e selebre ta bira swak. Anto bo ta duna nan, bisa nan van luister, Bai buska un kos pa fortalesá e nervionan, e sirkulatsie, trata e sirkulashon, asina. Hopi nervionan debilitá, hopi hende ku strès. Hopi hende ku strès. Sí, sí. I for di ki edat bo por kuminsá lesa den un hende su wowo? Fo'i mucha yòn. Fo'i mucha yòn. Bai te ku hende ku ochenta aña basá ku e wowo mester ta bon, si e tin kataraka òf el a yega ku operá kataraka, e wowo ta bai bira asina ki wazig wazig. Pero si bo por lesa. No por mir'é. Anto si un hende a laser wowo? Tambe tin be, e ta bira un tiki wazig. E ta bira un tiki wazig. Si. Bo por ègt bai. Bo no ta bai mir'é kompleto. Bo no ta bai lees, ora nos usa otro un tipo di aparato pa diagnostica e persona. Si. Kon un hende por haña e habilidat di lesa den wowo? Kon kon bo san a yega na dje? No, ami basta. Bo ta nase kuné, bo ta studi'é? No, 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 wak. Lesamentu den wowo, iridologia, ta un parti di spesialisashon ora bo ta praktiká medisina natural. Dikon mi bai den e einan? Pasobra akinan tur hende ta e mesun kos. Tur hende ta akupuntura, tur hende ta usa e eye health, elektroakupuntura. Anto ta solamente un hende ta tin na Kòrsou ku ta hasi, ta Alfonso Cruz na Beurs. No hende mas. Anto mi di, no, mi ta bai den e direkshon. Mi ta bai sigui e direkshon. Awor di tur e pashèntnan ku boso a yega di lesa den nan wowo, mi sa ku boso a bisa e parti di strès, esei ta bini dilanti, pero esei ta e malesa, esei ta e problema ku salú di mas grandi ku ta bini dilanti? Sí. No, e ta varia. Ta varia. E ta varia. Depende con e situacion di e persona. Algun bia e ke pa un second opinion. Nan bai dokter di cas aki, anto nan ke wak toch con e ta curious, bo sa, con mi curpa ta. Pasobra e wowo no ta gaña bo. E ta bisa bo e berdad. I bosan ta haña feedback di e persona ku bosan, bosan ta haña feedback di e persona ku bisa, ey, m'a bai dokter di kas. I en bèrdat ta Ah, p'esei? un bunita feedback di e siman aki. Nos a nos un persona bin serka nos na bai feria na Tesoro Plaza. Na bai Tesoro Plaza na e feria di salú. Manera nos a diagnostica y detecta na bai nan na haci mesun cos. Mes, mesun cos. Esey ta pa bo les. Nos no ta un charlatan, nos no ta gaña bo coy loco. Na haci, e di no, el a bai pa second opinion, mi a bai pa second opinion. Na diagnostica mesun cos, problema cu circulacion, problema muscular. O, si nos a papia riba inflamashon ku strès ku ta dos kos ku ta bin dilanti hopi, por ta bosan por konsehá nos señornan ku ta wak kiko nos tin ku hasi pa evitá inflamashon? Kiko nos tin ku hasi pa biba ku ménos strès, pa tin ménos strès? Meer bewegen, relax. Relax, meer bewegen, bezig ku bo mes. Pensa, Mi por yuda mi mes, stima bo mes. Anto ashi foral e hendenan ke ta traha den ofisina, nan sinta henter dia, sa, e krijg dikke benen, sirkulashon. En dan probeer ik ze dan te geven oefeningen die ze kunnen doen op kantoor. En dan gaat het beter. Te kon largu un hende por sinta tras di su biro. So mi ta bisa bo di propio experiencia. Ora mi kai sina tras mi biro ku mi computer mi dilanti, mi ke lanta, so mi ke traba mi kaba. E ta bai basa riba bo edat. Mi ta haña asina bo subi 40 aña pa riba, bo no por sinta mas largu ku sinku. Sinku ora? Si. Na un? Sinku ora largu bo ta bai kuminsá sinti efekto. Si, e ta kuminsá kima. Si. Si, bo ta kuminsá sinti. Ta bon pa nos lanta, kana un ratu. Si, kana un ratu. Si. Stretch e pia un tiki. I ta esei tambe ta duna inflamashon? Klaro, pasobra bo sanger no ta keda den sirkulashon. Bo sanger ta keda un kaminda pará. Mas movishon bo hasi, bo sanger ta keda mas den sirkulashon. Anto esei ta nos problema aktualmente ku hopi hende no ke tuma e boluntat òf hasi esfuerso di bai un gym òf bai kana. Kanamentu ta masha salú, masha saludabel, pero hopi hende ke tuma e boluntat 24 ora den e telefòn. I e ta yuda, si mi ta komprende ku sa bon, tantu pa loke ta trata strès komo inflamashon. Sí. Korekto. Tambe unda bo ta bezig pensa un kos, bo tin un trabou, hopi pensamentu, bo sa pone kos na òrdu, komo e ta bai pone e karta aki huntu. Bo mester bai lanta gewoon, anto bo ta kana, bo ta pensa tambe, pasobra bo ta gewoon aangesloten riba bo bureau, anto ayanan e negativiteit ta kuminsá. Hola, je moet het positief maken en dan ga je dan lopen, nadenken, beetje water drinken, stretchen een beetje, Sí. beetje je handen uit. Tur hende, vooral hende muhé. Ik, ik leer ze van achter je bureau probeer je handen een beetje te stretchen. Stretchen. Het is geen gekheid, maar het gaat je raar opkijken, maar gewoon je spieren een beetje bewegen. Hier vooral. Hopi stress. Ja. Si. Anto awendia hopi hende ta riba computer asina. Akinan. Si. Anto ke telefon. Ja. Si. Si. Dat is het probleem nu op Curaçao. Iedereen is zo bezig. En dat is het probleem. En ami ta pensa, hende mester lanta awor actualmente wak e muchanan awendia henter dia asina. Sigur, sigur. Kinderen nu deze dagen hebben dat probleem. Maar ja, probeer. Ja. Pa nos recapitula, kiko tur banda di e, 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 e iridologia, acupuntura, kiko tur bosan bureau ta hasi? Pijnbestrijding, homeopatia, fitoterapie i iridologia. Kua ta e fitoterapie? Tur lokual tin di haber ku tratamentu ku yerba. terapia di yerba. Di yerba. Si, manera Dina Veres ta hasi. Dina Veres ta un eksperto den fitoterapia, yerbalogia nan ta bisa. Si, si. Interesante. I na unda hendenan por drenta den kontakto ku boso? Nos klínika ta situá na Witteweg 42, na otra banda nèt e entrada pa bo bai antes Sanatorio ku Brasami. E kas geel, monumentengebouw geel, einan nos ta. Anto e hende por yega einan sin sita òf tin No, ku mester traha sita. Mester traha Nos ta sita. traha netamente ku sita so. I nan nan tin ku manda email òf number di telefòn? Telefòn, WhatsApp òf email. Anto kiko e number di telefòn ta? Sinku diesun, diesnuebe, 34 òf 5 14 84 43. Tur dos tin app riba dje? Tur dos tin WhatsApp riba dje? Sí, tur dos tin WhatsApp riba dje. Sí, también por manda WhatsApp, traha un afspraak. Exacto. Tin suficiente lugar pa boso, segun mi deseo di programa aki, boso ta bay hopi, hopi hende. Laga nos. Ja, nos ta purba pa yuda hopi hende. Esei ta nos motto pasobra nos ta wak vanuit, nos ta traha vanuit ons hart, no? Anto tin hopi hende grandi tambe ta bin serka nos. Nos ta focus riba resultado. Resultado, anto hopi hende ta satisfecho. Ta bini serka nos a keda satisfecho. Si. Loke ku nan no a tende, nan a bin tende serka nos. Si. I bo ta keda kapasitá bo mes konstant den e direkshon aki? Wow! Konstantemente. Entonces, ku mi ba kabi bin di di un rato pasa pa Bogotá. Si, ka nos ta keda konstante bijscholing, seminario, klaro. I nos tin dòkternan di Bogotá ta bin kada dos luna bin traha ku nos, bin hasi konsulta. Francis, interesante Susi, hopi interesante loke ku boso a kompartí ku nos hendenan awe. Mi ta kere ku mi mi tin ku laga boso lesa den mi wowo tambe. Mashero mi ta wou bisa, e yo sa kiko Francis lesa den mi wowo. No bo ta pensa, no bo ta pensa no. Pero mester di e e e lup pa wak. Si. Kamara. No, mi tambe tin ku pasa, mi tambe tin ku pasa pa lesa, so tin biaha hopi interesante pa bo haña un tiki mas, bo haña un tiki mas feedback. Valesca ta haña un consulta cerca nos completamente gratis. Kla, kla, ya bo sa atende. Valesca ta yega ta yega chap, saca pa tras, chap, saca pa tras. Kla. Bai cu bo. Bai cu ne. Ok. Si, no, bai cu bo sinta bo ta wak. Si. Aki, Anto aki, mi ta aki. sinta cu bo, e ta sinta cu bo, anto nos ta papia cu bo, hala e wowo mas dilanti pa bo mes wak. Si. Ami no ta skonde nada, nos no ta skonde Bo ta nada. Via laptop Pone. ta Ta hacia pone, grandi bo anto meta wak. laga bo wak Ah. mes. Sí. Ok, no, Anto great. Drop in. despues, despues e verhaal di bo bida ta bin Ta compleet. bin. Dus die puzzel past dan gelijk. Sí. En dan zie je van verleden, heden, toekomst. Vooral e wowo bruin ta interesante. Ok, ok, no. Mi ta kere mi ta bin ami i mi ta bin ku mi cameraman. Si mi mag? Sí, sí, Mi ta sí, kere sí. ku nos tur dos ta bin, so e tambe lo topa interesante pa nos lesa. Ah, Francis, tabata un placer papia ku bo. Igualmente. Suzy, tabata un placer Igualmente. papia ku bo. Danki pa kompartí ku nos hendenan. Ok. I danki na nos hendenan na kas ku a sigui otro programa di Djasabra. Awe nos ta papia riba e téknika di medisina natural, iridologia. I kòrda chèk nan, pasobra e ta interesante. Te otro siman.